Hey ensemen. Fa plascher che nus vesin puspei. Veis udiu? Avon in'jamna han parts dall'America del Sid semplamein giu stgir. Leu ein d'in mument sin l'auter fatg zac, e las casas e las vias vevan semplamein negina cazzola pli. Tut empau curios e sco in film da horror ei denton veramein capitau. Ell'Argentinia ed Uruguay sco era en parts da Chile, Brasilia ed Paraguay. Set passà las set sun idas oura las glüms. Per exaimpel eir quia illa cità principala d'Argentina, Buenos Aires. Trens e metros sun stat a salda tuot in d'üna. Ill'America dal Süd esa uossa inviern. Blers lessan s-chodar lur da chasa. Ma per bod 50 milliuns persunas, ses jadas tantas persunas sco chi vivan in Svizra, d'eira fini cun forza. Uschè alch nu sia amo mai capità sün quel continent. Discuorrì vegn dad ün sbagl illa rait electrica. Dimena nu san els respunsabels precis che chi'd es capità. Mo savess quei ch'ei capitau ell'America del Sid è easy capità cheu nus en Svizra? Buc del tot. Pannas da forza electrica daja prüma d'inrar e seguonda nu tillas badaina pel solit gnanca. Perquai chi düran suvent be ün pêr secundas o pacs minuts e capitan dürant il di. Be scha l'ura dal fuornin glüscha sü, savaina cha la forza es statta cuort davent. In Grischun vegn la forza interrotta al pü suvent pervi da la natüra. Üna strasora chi fa cupichar ün bös-ch sün üna lingia da forza electrica, üna lavina ed uschè inavant. In nos exaimpel giaina in quel lö ingio chi vegn dovrà la pü blera forza in Grischun, nempe a Cuoira cun bod 40.000 persunas. Là pissera ün'interpraisa cha la forza riva illas chasas ed ella sto lura reagir sveltischem in ün cas d'urgenza. Cuoira ha quatter suotstaziuns. Uschè as nomna lös cun apparats chi tschüffan forza dad ouvras electricas e tilla scumpartan. Be sche tot quellas quatter suotstaziuns vegnan donnagiadas per exaimpel pervi dad üna ferma strasora, lura nu gira pü nüglia illa cità da Cuoira. Ningüna glüm, ningün internet, ningüna rait pel telefonin, nüglischem. Uossa ston las collavuraturas ed ils collavuraturs da quell'interpraisa chi scumparta la forza dar gas. Ma co lessan els discuorrer ün cun tschel e schoglier il problem, sch'els nu pon gnanca telefonar o scriver üna tschel? Cun ün func, chi'd es precis qua per tals cas. I dà però lös chi han lura listess amo forza. Quai sun lös chi possedan ün agregat da forza electrica, üna maschina chi fa forza precis in uschè cas d'urgenza. Quai drouvan quests lös ingio chi vess grondas consequenzas, schi nu dess pü ningüna forza. Per exaimpel indrizs da chemia chi dovran di e not forza, servers, dimena computers chi han importantas infuormaziuns o, là ingio chi va per vita e mort, ils ospidals. Paziaints chi pen be pü trer il fled grazcha a maschinas, persunas immez ün'operaziun, glieud chi es in prievel da vita e chi stu adüna esser suot controlla. Els sun tuots dependents da maschinas chi stem adüna funcziuner, eir scha la forza electrica vess da cruder ora. E perquai ho per exaimpel l'ospidel chantunel da Cuira eir üna egna ovra electrica. Inua cha las maschinas sun precis, quel nu pudainsa dir, ord motivs da sgürezza. Ma per il minisguard pudainsa der ün sguard illas differentas chambras. Das System tut eigentlich immer das Ganze überwachen und sobald es merkt, dass der Strom weggeht, dann tut er eigentlich sofort reagieren. Wir haben grosse Motoren, die dann anspringen. La maschina vo be, sche la forza electrica della cited croda ora. Das ist eben der Generator. Der ist relativ gross. Mit dem haben wir eigentlich, oder können wir den ganzen Bestand übernehmen. Also das Kantonsspital hier bei uns wird eigentlich vollumfänglich mit dem versorgt. Per però esser sgür cha tuot las maschinas funcziunessan, do que üna vota al mais ün test. Gut, dann starten wir jetzt mit dem Probelauf. Dann könnt ihr loslassen. Infra üna secunda as mettan tuot las maschinas in movimaint e prodüan forza electrica. Uschè bgera cha bastess per l'intera infrastructura da l'ospidel chantunel Grischun. Quei es istess bger scu cha 2000 chesas d'üna famiglia druvessan u l'inter cumün da Landquart. Il pü tard zieva 15 secundas vessan lura tuot las maschinas da l'ospidel darcho da funcziuner tuot normal. Insè fich svelt. Però per paziaints e meidis chi sun dependents da lur maschinas sun 15 secundas bger, bger temp. Perche là do que aunch ün seguond sistem. Das sind die Batterien. E quellas gessan infra ün millievel d'üna secunda in funcziun. Que vuol dir, il paziaint u ils meidis nu badessan niencha chi ho do ün'interrupziun da la forza electrica. Quistas baterias sun colliedas cun las pü importantas maschinas in ospidel. Per exaimpel las maschinas in sela d'operaziun u las maschinas chi güdan da trer il fled. E da cora vain tuot controllo. Uschè dit la centrela da sgürezza da l'ospidel. Da haben wir eigentlich das ganze System aufgebaut. Das ist eine Überwachung, die wir haben von allen unseren Systemen. Und da können wir auch jederzeit eben auf das Netzleitsystem zugreifen. Wir haben Standort Kreuzspital, wir haben das kantonale Frauenklinik Fontana und der Hauptstandort. Wenn jetzt ein Blackout kommt, wir haben einen Stromausfall. Also jede Maschine springt an und übernimmt eigentlich die Versorgung vom ganzen Campus. Zuerst, wie gesagt, jeder Standort einzeln. Jetzt kann es aber sein, eine Maschine fällt aus, dann müssen andere Maschinen anfangen, diese Last auch übernehmen. E cun quist sistem pudess l'ospidel funcziuner eir scha l'intera cited nu vess pü forza electrica. E que dafatta durant püssas eivnas. L'ultim vota stuvia gnir in funcziun al sistem il 2015. Là d'eira nempe crudeda ora la forza electrica. Per furtüna be durant duos uras. Et el cas che la cazzola vess da dar oz cu sche sei adina bien da vegnir cazzola da maun enzac. Yeah, jeu sas buca che fa oz da pli tema da vus, schi ei el stgir ni mo fatscha. La proxima isch mettinsa a schei ni scheis in autra fatscha. Numnadamain sin ella che La cantadura romontscha La Sega ha sin YouTube varga 1,1 milliuns clics. Creschida sis el en Surselva a Rabius. Adenton era gist el Kosovo e ost dall'Europa a conta aschia è per albanes. En soia patria sella gia oz cun moinera 21 onns schon in pign star. Gliez è dentant angal la mes'istorgia. L'otra mesadad è Arbelina Maraluschai. Carscheida sera Rabius veiva oz cun sis genitors a Val stat e lavora 100% scu birolista. Dus vetas plain cuntrasts. Con la musica es adina el focus, el centrum aschi quasi. Ja, jau d'enconuscher l'uetta e volan far fotos ed aschia vinavon. Ella veta da mintga di eisi sempel, lavurel, vegnel a casa, sun bia con la famiglia, ni atgnamein adina con la famiglia. Gie, quei halt complet different, aber quei bi perquei che ti sas serai giu ina gada in tec con la musica, denteren serai giu in tec con la famiglia. Ins ha adina quellas duas varts, sche quei ei mega cool. Antschet ho tot avant treis ons. Ella ho canto sillas nozzas da seis frar aint il Kosovo. Là ho la giovna dad hoz 25 ons attratg l'attenziun. Para dalla dretscha jogt. Ia numnadamaintg ia fitg spert tar ella. L'emprema canzun ho giò cuntangia massas aint il Kosovo. Ulterioras canzuns èn suandadas. E spert er l'interess da las medias. Per professiun inizià administratore comunas. Sai rada che punuara kangas. Bashkëpunëtor të me janë Aint il Kosovo enconusch'ins ella, uscheia chi la cantadora possa bainbod viver da la musica. Oh my God. Quei en sez in fetg grond success, perquei che i ha aschi bia cantadurs. Sche schi san differenziar te dals auters, lu sas che ti fas enzatgei endretg. Alla glieud mira e tegn endament tei. Lu sefa sez senn ch'ins ha propi success culla musica, ch'ins dess gie buc dar si e far vinavon. E malgrò chi sia veta normala pudess enzacuras nicra la curta, la fegnameira dad Arbelina è clera. Naturalmein da vegnir fetg enconuschenta, che la glieud cunzun teidla bugen mia musica, sa entscheiver en cun quei tgei et sa semetter en ella situaziun da mes texts ch'jeu scrivel. Texts ch'ella less schizun er scriver per rumantsch. La sega è stada cheu tar nus in viseta ed ha per l'emprema ga cantau per romontsch. Co jetzt tuna, se vus mirar sin nossa pagina d'internet rtr.ch. Per mei lessi oz dir adios, bi che vus tots essas stai vidlunder. Oh. Oh regia, negin problem, vus saveis che vaglia la cazzola cun mei. Also, tot quels che a casa, stai bein a stai pulits. Oh! Oh, quels kabels! Au, au, au! Aua! Au, so net polizia. Ah.